it's about issues, it's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristoryahin ka ang kinahanglan pag-iristoryahan. Dyvw Conversations. Mapay nga oras sa iyong tanan mga kasangkayan, and this is Dyvw Conversations, and it's a Wednesday. Kumusta ka mo nga tanan mga kasangkayan? Hain man ka mo, ano man itong iyong gimbubuhat, hapag kaya na. Medyo solo kita. Get well soon, money wara hinini ano man nga viral infection. May dala problema niya itong ibang party niya lawas. Hopefully you'll be up and about soonest, before we know it, you're back. Kumusta ka mga tanan mga kasangkayan? What with the mapaso nga irestoryahon mahiunong naman hiton COVID or the coronavirus disease. Asyala ini nga tanan iton news. Waray na iba, be it local or national or international, amo ini iton aton gin-iistoryahan, diba? Iton aton la hini, we want everyone to keep calm. Tapos saring pamangani ini giimportantihi nga maaram kita, well informed kita bahin naman hiton mga nahinanabo. Asya ini iton labot la hiton pagsiguro naton nga maupay iton kondisyon hiton aton mga lawas. Kay asya ini ito napaka-importante makasag nga immune system para diri na may madali-dali if ever. Kasi yung virus, like, di ba, there's some people nga nagtitest positive naman for the virus, pero pag maupay iton ira, makasag iton ira immune system, yung very mild lang ang mga symptoms. Usually, iton nga nagiging grabe are these people nga sometimes compromised iton ira immune system, or sometimes may nira mga pre-existing nga mga problema hiton lawas. But hangatanan naghahangyo kita nga maging mahirot. That's, the Philippines is now under a state of calamity. Tapos itong Luzon is under an enhanced community quarantine. Kasi karuyag kunta itong gobyerno for most people to stay inside hiton ira mga balay para ma-lessen itong chances in transmission. Because up to now, no, masing ano ba talaga itong paagi hitong transmission hining nga virus? Droplets? Is it airborne or what, no? Nasang hira droplets, but may ada hini mga instances nga may ada mga tao nga nagkamay ada or they tested positive for the coronavirus disease, pero waray nira history of travel ngadtuhin mga countries or mga lugar nga nagsasarang iton nga virus, or waray nira known contact with anyone nga positive for the virus or positive for the disease, infected with the virus. So amo ini iton one of the reasons kung kay ano nga medyo naaalarma, nalilisang iton aton mga tao. But then again, iton pagpapanik diri ini nakakabulig ha, at because diri ini na lilimit lugod iton aton ano ini maupay nga pag panhuna-huna kung ano iton aton angay buhaton. Nagpapanik ka nga ni hasta iton aton utok nagpapanik. Sometimes we don't know what to do, diba? So for everybody, let us keep calm. Ngan para naman hiton nga tanan, especially iton mga ginsasagnunan kita nga magpabilin daw anay kamo di dayton iyo tagsa-tagsa nga mga panimalay. Maram kita nga diri ini makuri, but think of it as you're not doing it only for yourself, you're doing it for your families
and you are doing it, you're doing it for your barangay, para iton imo munisipyo, syudad, para iton imo probinsya, para iton bugos na Pilipinas. Remember, even the yung department of, because we have no way of testing, no, for the virus. Sering pangani hiton sering pangani hiton Department of Health Region 8 ira hinigin aaghat iton mga local government units to buy their own test kits, no. Sana I think iton aton mga iton aton mga LGUs, they would be more than willing pagpalit iton nga mga test kits. Ang issue naman dyan is the availability. Kasi, syempre, so, bisa pa nga niya na iton alcohol, makuri na, diba? Asya pa iton nga yung test kits. Kasi, nasa ring ang Department of Health, Regional Office number 8, they don't even have the test kits, no? Para itong COVID. Meron lang sila yung ano ba itong ira tinatawag, yung parang ginagamit nila pag swab, no? And then they send it nga doon naman hiton RITM nga hapag kaya na asya iton may ada capability para naman pag-test, no? Hiton novel coronavirus or for the COVID. So iton mga latest, no, kay Christopher De Leon nasiring positive hiya for the coronavirus disease, no. Yung mga ganyan wala ka namang symptom, diba? Pero iton ira at least yung importante hirapag kaya na they know that they have the virus. Tapos naman, at least hira yan na kukuan na hira quarantine hiton ira mga kalugaringon. So sana sugadaman hini itong iba. And then dito Senate di ba pipara nga mga senators naka self quarantine. Senator Win Gatchalian, Senator Nancy Binay, nga damo pa nga iba, but they tested negative para naman COVID. That's why nasa ring Health Secretary Duque, maybe Senator Mig Zubiri nga positive hiya, bangin ko no ini false positive, so he will have to undergo hiton another testing, no? So this is a reminder nga dahiton aton mga nga dahiton aton mga LGUs, kasi nasa rin itong Department of Health dinhi Eastern Visayas nga ginaaghat nira iton mga local government units dinhi aton rehiyon nga magkamay-ada hiton ira kalugaringon nga COVID-19 test kits. So malakan John Paul Roca, yung Regional Information Officer, iton local officials kinahanglan magkamay-ada hiton test kits, considering nga iton mga LGUs may ada na nira mandate yan to track down hiton mga tao nga gintatahapan may ada hini nga virus. Siring pa ni Roca, iton DOH-8, they do not have test kits. Puwera la hiton swab universal transport medium nga ginagamit nira pagkuhahin samples kang hiton mga tao nga suspected to have the virus. No, ngan iton ira supply hiton swab universal transport medium nagtitikaguti na darakay nagtitikadamo naman iton mga tao nga suspected for the virus nga na-undergo hiton test. So sering panira usahiton mga angay buhaton, angay i-procure hiton mga LGU amo iton testing kits, no, which they don't have considering hira na iton may mandate na hiton pag-monitor. LGUs have the mandate to monitor PUIs ngan persons under monitoring, no. So amo ini iton pahayag mismo ngani sering pa ni iton information officer nga dako iton possibility nga dinhi Region 8 magtitikada mo iton mga tao nga o yung mga patients who would be under investigation. That's why
Kasi sila yung mga PUIs dapat ma-confine. So karuyag kasi hapag kaya na itong EVRMC may ada hininiragin a lot nga 20 nga mga kwarto dito hiton ospital para inihiton mga PUIs. But with this, kareg nira kung taig expand iton capacity hiton EVRMC from the current 20 rooms nga dahin at least 300 rooms para hiton mga PUIs, and nag-aaro pa ini hiton pondo tikang naman ha central office, and once maging available iton pondo, they would start hiton construction ini kasi iton like yung mga PUIs ma-confine ini dahil mga provincial hospitals. What if magmadamo naman iton mga PUIs dahil pipara nga mga probinsya, 'di ba? So yung ibang mga hospitals, mga mga for instance mga district hospitals, I think wala man hinira capability pagkapot or pagtambal hiton mga pasyente who are infected. So makadtukahin higher center and diniha regionate amo initon EVRMC unless makadtuka naman hiton mga private hospitals, no? Maadto ka mo hiton mga pribadong hospital. Sugad-sugad dito ha syudad in Metro Manila, damo inihaira and nag-opt to be confined dito naman yan mga private hospitals. So amo ini iton kumbaga ginhahangyo hiton aton mga taga DOH regional office. Hapag kaya na may ada kita 19 persons under investigation in Region 8 ngan 206 nga mga persons under monitoring. Although may ada hini nababago ini iton mga figures from time to time. For instance, tikang dinhihaaton nag-update regularly iton aton provincial health office through the technical chief Dr. Rodel Delgado nga amo inhiya na iton kumbaga chairman hining didahiton aton health sector, hiya ini talaga iton focal person on the coronavirus disease nga na subayhan iya subayhan iya pinakabag-o nga update as of kakulop, no? May ada kita persons under monitor official update, no? When we say official for Eastern Samar, tikang na inihiton PHO, no? Tikang na inihaira. Kasi siring pa ni hiton PHO, iton person under monitoring karebut sidngon diri inihira natapon, di in matapon, di pa inhira matapon, ginmo-monitor kala, no? Kasi posible na hingad do inihirahin mga lugar kundiin may ada mga positibo nga mga cases hiton COVID-19. That's why for instance yung mga tikang ha Metro Manila or iba pa nga mga nasod nga may ada hininga sakit, gin ko consider inhira nga mga persons under monitoring because who knows bangin man la didahan niyo paglalakat may ada hininiyo na kuha hini nga virus. So asya ini iton explanation hapag kaya na kasi mga PUM they don't have the symptoms kaya nga ni ginoobserbaran hira iton nga mga tawo nga nagsubmit han ira mga kalugaringon nga dahan aton mga health authorities and they are on home quarantine, no? Adto hiton ira mga balay ginbibisita inihira hiton aton mga health workers kagab ila may ada ko nakaistorya nga health workers ring paniya may dahin ni haira nakatuka nga kada adlaw kakadtuon nira, they take the temperature, pinapakian hanira kung ano iton imo inaabat, may ada ba kaiba nga inaabat iton imo lawas. Kasi siya ini iton gamit iton monitoring, no? Kasi why wait until nagkamay ada kahiton symptoms, mas mao pa yung namo-monitor ka daily, no? Kasi pag dito, hibabara for instance, nag-spike ang imo temp, so red flag na yon. So amo ini iton
rason kung kay ano nga masubmit kita hiton aton kalugaringon nga da hiton mga authorities kasi may da kita mga members no hiton barangay health emergency response team nga hira iton na monitor ha iyo. So siring pa ni Dr. Delgado nga iton igin uupod la did hiton official report amo iton mga persons under monitoring nga namo-monitor hiton mga BHERT or hiton mga RHU. So dinhi ang iya pinakabagong nga report as of 5 o'clock in the afternoon kakulog ha Eastern Samar may ada nahitala na nga 418 persons under monitoring. Walo na hinihaira ang nahuman ang ira kwarantina 410 inagpapabiling hiton home quarantine no. Tapos may ada 73 hapag kaya na nga gin-verify no mamalaka confirm kung mga PUM ba talaga. So ini mga kasangkayan kasi actually asya ini iton if you notice no siring ko pa nga parang HIV na ito like may ada nga ni mo mahibaruan nga someone who is a PUM or a PUI para may stigmang nakadikit, 'di ba? That's why may ada kita data privacy law. And it is one of the reasons kung kay ano nga nasa rin ni Dr. Delgado, we cannot reveal the names and locations of these cases. But you are assured nga ini nga mga cases ingin mo monitor closely. Iton maaram hini kun mga hirahin ungan hahain hira yung ating mga health workers. We need not know. Kasi kung ini nga mga tao nabali, gin mo monitor man inihira hiton aton mga health workers every day. Tapos iton aton mga barangay officials, they make sure nga nasunod inihira hiton mga igin mamando. Asya nga ni ini iton aton hangyo. Asya itrason kasi kung kay ano nga may ada kita dahil nag-aaragway na nga ni di dahiton Facebook makalilisang siring pa man iton approach nga dahin ni should be charitable, diba? And mahinanabula daman ini kung ma-cooperate iton nga tanan. Okay? So yun yung official PUM, and then we have the official PUI or the patients under investigation update habugos nga Eastern Samar as of March 17 kakulop ini. May ada kita total from day 1 no an aton ini I think from may ada kita 9, may ada hini dida hini nga 9 usa na hini ito na resolve karag sidngon ang pasyente inag-test negative for the virus. And we have one nga admitted dito ha EVRMC, may ada kita pito on home isolation no. Nga tanan hiton aton mga PUIs inaada yan na has stable condition. So ano naman ang PUI? Diri naman nangangahulugan nga sumiringani kita may da patient under investigation, may ada na hininiya coronavirus disease or COVID no. Hirain ginbabantayan dara kay may ada nira inaabat, may ada nira mga symptoms nga pare-pareho hiton kanan coronavirus disease. So may da nira hiranat, may da nira sipon, may nira ubo, dahil nagsusaliton ira ulo nga niya na ang pinakabago nga iginupod kun may ada diarrhea. So may ada ini gin mo monitor ini hiton aton mga authorities. Okay? So, ganun lang naman siya rin panganiton aton mga health authorities. Merong mga mild cases, they, nalalampasan mo na lang kasi yun naman ang virus. Pero may ada talaga tao nga nakukompromiso, especially yung mga maluya, itong ira immune system, tapos may danira mga pre-existing na mga health conditions, no? Ang daming sinasabi dyan sa Facebook, everyone is an expert, kapag kaya na, ako gimbabasa ko ganda naman iningatanan, but narely ka more, tikang naman hiton mga medical professionals, no? Kay para naman diri na gagupong kita, nasaring asya ini, no? So, iton akon la, we have to listen to our
health authorities, ikaduha we have to listen nga da naman hiton aton mga local government officials, especially hapag kaya na gidadamo ini iton ira mga pitad, may ada hinidamo nga mga mando, nga tanan la ini nagtutuyo nga maging kita free from this disease. Nga tanan la ini nagtutuyo nga kasi maram kamo ma-overwhelm nga ni kita, diri ta talaga ini kaya because the maluya iton aton health system din hinaman ha Pilipinas, dito ha aton ha Eastern Samar. That's why iton paniguro talaga iton aton mga authorities is more on prevention. Kasi diri naton makakaya kung may ada na talaga magkasasakit. Amo ini iton rason kung kay nga iton aton mga otoridad in sobra sareng panganiton iba but you cannot be overacting in times like this. That's why kanya-kanyang kanya-kanyang pitad ito naton mga LGUs hapag kaya na may ada naton mga LGUs nga nag-i-implement hin curfew for everyone. There is agadan yung curfew para lang iton mga minors, pero yun na iton curfew is for everyone. No? I think Lorente is one, Lawaan is one nga nagpapatuman hin curfew para ini malimitaran iton mga tao nga magkinalakat. No? Total gabi ito rin na may niyugim pipinan muhat. So, amo ini to limit hiton mga tao di naman hitong gawas. That's the reason kung kay nga gin-suspend ang classes, di ba? Iton mga trabaho yan na, iton mga offices, they run on skeletal force. No? Iton mga empleyados gin-shift hira para diri daman hira nga tanan ado iton ira opisina at any given time para diri masuog. So kung nanapulo iton empleyado dito in opisina, lilimala iton masulod yan na. No? Nagsasasliwan. Kasi haluyo hiton sugad hini nga mga panhinabo, magpapadayon hin pagdalagan iton aton gobyerno, magpapadayon iton aton mga transaksyon. Okay? Anyway, let's take a short break. Mabalik kita after some reminders. Kung ikaw in may da problema mata, matungod ang katarata, glaucoma, pagkaharap tungod ang diabetes, pamula o anti-pterygium, astigmatism, panluha, blurred nga pangitaan tungod din sobra nga pagtutok ha computer nga pagkinitan TV, iBerry ang tambalhan imo mga ginaabot sa mata. Kung kamon may da istorya bahinan iBerry, text la 0943-697-9592. Ang iBerry mapapalit ha Mercury Drugs ngan Rose Pharmacy, ngan ha iyong mga suking nga butika. Mahalagang paalala, iBerry, hindi dapat itibang sa unang sakit. Ang panahon han Kwarisma, amo ang pag-andam, hasakob hin 40 ka adlaw, para hin manungdanon nga pagsaurog han Misteryo Pascual, o the Paschal Mystery of Christ. Amo ini aniya pagsakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw. Nga among sentro nga mga misteryo han aton pagtuo, ug amo man liwat ang tinatawag na susbaranan o pattern han kinabuhi hantag sa tagsa nga Kristiyano. Ang pagkasanto sa natong kinabuhi, dili na pagsubad han mga pamatasan na natong Ginoo, matulid in the spirit of the Paschal Mystery of Christ. Sugad nga hi Kristo hinagsakit, namatay, ug nabanhaw. Ang kada Kristiyano kinahanglan manliwat mag-agi hin mga kasakitan, ug hin pagkamatay, agud hiya mabanhaw nga dahin bag-o nga kinabuhi. Amoy ni tuntuyo hit aton mga bubuhaton yana sa panahon han Kwarisma, ang pagampo, pagsakripisyo o paghatag hin limos. Di na naton pagsakripisyo kita nagpuasa nga nag-abstinensya. Karagsingon nga kumaaram kita magkontrol han atong kalagoringon sa mga butang nga nagkalipay ha aton, mga marasa nga mapagkaon. We also learn to resist, to give in to any temptation. At the same time, ang aton pagpuasa nga pag-abstinensya, pag-iwas sa mga pagkaon nga marasa, may daliwag kita igpaangbit nga tuhan iba. So, for the sake
of others, for the good of others. Akon pagampo para na aton nga tanan, duyugan kita han Birhen Maria, sugad na niya pagduyog han iya anak, tubtob ha krus, ug ngadto ha pagkabanhaw. Didahan aton paglakaton, hini nga baraan nga mga adlaw, han Kwaresma, ug han Semana Santa. Haamon baybayon, una nakitaan, siyahan nga mga Pilipino, han mga misyonero. Tutuan mga pagturunan, han kamaturan, nga daron katlawasan. Salamat ang pagtuo, ang paglaom, ang gumamo. Salamat ang paging kaapi, ang kang Kristo simbahan. Salamat ang sakramento, ang pulong, ang presensya mo. Amon pagdayaw harimo, salamat, katuig na naglabay, pagtuhain mo, diri mawawanay, padayon pagsubok, aning kamaturan, kay basi magpapas, ang gahom, ang kasisipan, salamat ang pagtuon, ang paglaom, ang gumamo. Salamat ang paging kaapi, ang kang Kristo simbahan. Salamat ang sakramento, ang tulong, ang presensya mo. Among pagdayaw harimo, salamat, Ginoo. Salamat, salamat, Ginoo. Ang
Lent begins with Ash Wednesday. On the evening of Holy Thursday, the sacred Triduum begins. The 40 days of Lent correspond to the 40 days that Jesus spent in the wilderness to fast, pray, and endure the temptations of the evil, all in preparations for his public ministry, which would culminate in his death on the cross. Lent is a time of spiritual preparation prior to the Easter season. Just as Advent is for Christmas, Jesus taught us clearly that there is no resurrection without the cross. And Lent is the Church's great spiritual journey as she, the bride of Christ, joins her divine spouse in his great suffering on our behalf. Basically, you don't get the joy of Easter without the self-sacrifice of Lent. The disciples of Jesus follow in his footsteps, including the bloody ones. Here is a rundown of everything major you need to know about the Lenten season. The 40 days of penance to prepare our hearts of Easter, the greatest of all Christian feasts. Lent begins with Ash Wednesday. On the evening of Holy Thursday, the sacred Triduum begins. The 40 days of Lent correspond to the 40 days that Jesus spent in the wilderness to fast, pray, and endure the temptations of the evil, all in preparations for his public ministry, which would culminate in his death on the cross. Lent is a time of spiritual preparation prior to the Easter season. Just as Advent is for Christmas, Jesus taught us clearly that there is no resurrection without the cross. And Lent is the Church's great spiritual journey as she, the bride of Christ, joins her divine spouse in his great suffering on our behalf. Basically, you don't get the joy of Easter without the self-sacrifice of Lent. The disciples of Jesus follow in his footsteps, including the bloody ones. Here is a rundown of everything major you need to know about the Lenten season. The 40 days of penance to prepare our hearts of Easter, the greatest of all Christian feasts. Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. Dyvw Conversations. Balik kita mga kasangkayan on VW Conversations. Haba ang pila. Siguro, dahil sa nga drugstore, ambot siguro may da na mga hygiene products. Bangin may da na alcohol. Kasi yun ang makalilisang.
yaada hiton kalsada ang haba along Real Street, no? Na kita hiton ano ini well, di kita hiton masaring that the people are panicking, they just want to have hini naman nga mga higamit nga sinisaring hiton aton mga otoridad makakabulig para naman malikayanta ini naman nga infection hiton virus. But then again, iton aton hinisinisering napaka-importante lagap iton paghunaw, no? Let's make it a habit pag hunaw hiton kamot. Especially nga damo may hatan niya na inaadala iton tagsa nga mga panimalay. So diri it niyo problema iton access iton tubig, sabon. Just make sure nga iton sabon di lang to mahamot. Basaha naman niyo kung ano iton content, no? Dapat mga antibacterial makakamatay hiton mga kagaw dida naman hiton aton kamot. So if you're at home, staying at home, make it a habit to wash your hands. You don't have to necessarily use alcohol kung nakapaghunaw na kamo. Yung atin lang, for those of us nga most of the time maadi man hagawas by nature iton aton trabaho, let's make sure nga may ada kita kay di waray ta mahini madadali-dali nga paghuhunawan nginya ada kita iton kakalsadahan takay damit at kinakaptan yun bisan iton kwarta nga at ipinapasahi iton sukli nga aton kinakarawat kuan ini mahugaw. So kinahanglan naglilinis kita permiton aton kamot. But anyway, before that kareglaanin naton mangumusta yung atan hahain man kamuya na especially for those of you nga adto gawas hiton aton nasod mga nagtatrabaho, you have to be extra careful para hiton iyong mga pamilya. And for those of you nga nagkakalawha at yan tapos aadto kamo hiton mga nasod nga medyo daro na iton problema hiton pagtaga COVID, please let us know how do you cope, no? Ano iton iyo binubuhat dito? For instance, ito naton mga kasangkayan nga duha United Kingdom, but then again ambot ano it oras kaagahon ada yan no? Dikit maaram kun ano it oras kunain man kamo, for instance yung mga nasa Middle East, or for those of you who are just in Asia, in the States, or in iba-ibang parte iton kalibutan nga nagkakalaw kamo amyana, how do you cope? Ano iton iyo binubuhat yan di kunadala kamo hiton iyong mga balay, no? Because the threat is real. Haros bugos ng kalibutan states na even in countries no nga mag-upay iton ira health system baga nahahadlok la gihapon hira. No? So istoryahi daw kami kung nag-aarag no kamo ano iton iyo binubuhat para naman makalikay kamo tikang hininga aton kinakahadlukan nga novel coronavirus. Nga iton aton mga OFW paghirot manggod kamo asya niton aton sinesarang giimportantihe nga maghirot kamo kay harayo kamo tikang iton iyong mga pamilya. So kinukumusta anay naton iton aton mga VW Media Partners, Victor Adona, Emeline Aparejado, Raymond Busa, Rosie Cardona, Malcolm Ezekiel Bahado, Restituto Bahado, Gaily Anacta, Kurt Rainier Caspe, Ann Corsigangan, Edelberto Cardona. Thank you very much for being a part of our VWMN family. Ngan paghirot kamo, again asya iniperme iton aton sinisiring paghirot kita. And diba, the Philippines is now under a state of calamity. Dida inihiton attempt to contain the 2019 coronavirus disease or COVID. We have 187 confirmed cases. 14 na ada hini unconfirmed nga namatay. Dara naman gihapon hini nga COVID or the sakit. Na COVID is the sakit, that's coronavirus disease, and the virus is SARS-CoV-2, no? Kasi una sinisirlan sa novel coronavirus, nawa naton mga siyentista nakaturay na hirahin ignangaran hini, it's SARS-CoV-2. That's the virus, iton sakit is COVID-19, no? So, iton Proclamation 929, inagbubutang hiton bugos nga Pilipinas sa ilarom hiton state of calamity for a period of 6 months, no? Unong kabulan, unless bulkason ini earlier, kung medyo kumalma na itong sitwasyon,
or i-extend kung magpapabilin nga sugad hini iton sitwasyon. So ini nga deklarasyon magtutugot ini hiton mga LGU nga maka-access hiton ira mga quick response funds during emergency situations. I don't know kung kinahanglan pa nga iton kada, siguro diri na ini kinahanglan nga iton kada province or kada bungto or kada syudad mag-declare pa hiton ira kalugaringon nga state of calamity, no? So nga tanan iton government agencies and local government units are enjoined to render full assistance and cooperation with each other and mobilize iton necessary resources to undertake critical, urgent and appropriate disaster response aid and measures in a timely manner. Diri maglalangan para naman mapara na itong tarog itong COVID-19 or the coronavirus disease, no? Itong Luzon is under a state of enhanced community quarantine, no? Mas pinakasag pa kuan ini mas pinakasag pa iton ira naman mga panganap, of course kasi most of the cases in aadto ha Luzon, okay? Asya ini iton reason. And in tikanghan the other ini pag-declare niya enhanced community quarantine baga may ada la hini ginhatag na, kasi yan mass transportation has been suspended, di ba? Tapos parang gintagan lahin 72 hours iton aton mga yung mga foreigners who would like to leave the Philippines, no? Because after that parang 72 hours and after that iton mga airports in Luzon in makasara maudang nagihapon iton operation, no? So hini iton mga paniguro talaga iton aton mga authorities. And I don't know kung actually iton Department of, kasi ika-18 yan na, no? Iton Department of Tourism may ada gihapon hininira mga advisory especially para naman hiton aton mga turista, no? Kasi kuan inin pagpapahibaro hito naton mga tourism officers of the last 2 flights out of Tacloban City before Clark Airport closes down its operation in view of the declaration of the enhanced community quarantine covering the entire island of Luzon. So parang from Tacloban itong last nga malupad yana nga adlaw is Air Asia na lang kasi ito nalupad, no? Itong ira mga eroplano today tipakadto Clark at 3:40 and 3:40 Wednesday and 19 March at 7:15 in the morning. Ito yung buwas iton aga would be the last outgoing flight from Tacloban City tipakadto Clark, because after that sarado na rin yung mga airports in Luzon. Kasi asya ini iton correct naman sa Department of Tourism, we don't want nga mayada naton mga turista bisita nga may stranded din. So if ever mayada kita hini problems hotels, if ever makipagsumpayan la iton aton Department of Tourism inin paki-inform hira regional office kung may da stranded nga mga turista ngan kung ano iton options nga may ada nira if they fail to reach Clark before the airport lockdown. Kasi isasara na rin, di ba? After 72 hours after pag-declare ni President Duterte nga under enhanced community quarantine iton bugos nga isla hiton Luzon. So there will be no more parang outgoing flights from the Philippines after that. May dako nga ni pa istorya nga from the Bureau of Immigration kasi damo ini ang mga pakiana. May da pa ba makakagawas, may ada pa ba makakasulod, tikang naman ha langyaw kabahin hini nga sitwasyon hayan na. Anyway, let's take a short break. We will be back after some reminders. Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon.
Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. DW Conversations.
Lilipas ang lahat sa mundong pansamantala, ang hapis at tuwa kapag dakay nawawala. Bukas darating din ang araw, di tayo masisilaw sa ginto't pilak na naagaw. Habang buhay nating kasama, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Lilipas ang lahat sa mundong pansamantala, ang hapis at tuwa kapag dakay mawawala. Bukas darating din ang araw, di tayo masisilaw sa ginto't pilak na naaagaw. Habang buhay nating kasama, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Kailan Ang panahon han Kwarisma, amo ang pag-andam, hasakobhin 40 ka adlaw, para hinmanungdanon nga pagsaurog han misteryo Pascual, o the Paschal Mystery of Christ. Amo ini aniya pagsakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw. Nga among sentro nga mga misteryo han aton pagtuo, ug amo man liwat ang tinatawag na susbaranan o pattern han kinabuhi han tagsa-tagsa nga Kristiyano. Ang pagkasantos han aton kinabuhi, dili na pagsubad han mga pamatasan han aton Ginoo, but to live in the spirit of the Paschal Mystery of Christ. Sugad nga hi Kristo hinagsakit, namatay, ug nabanhaw. Ang kada Kristiyano kinahanglan manliwat mag-agi hin mga kasakitan, ug hin pagkamatay, agud hiya mabanhaw nga dahin bag-o nga kinabuhi. Amoy ni tuntuyo it aton mga bubuhaton yana sa panahon han Kwarisma, ang pagampo, pagsakripisyo o paghatag hinlimos. Di na naton pagsakripisyo kita nagpuasa nga nag-abstinensya. Karagsingon nga kumaaram kita magkontrol han atong kalagoringon sa mga butang nga nagkalipay ha aton, mga marasa nga mapagkaon. We also learn to resist, to give in to any temptation. At the same time, ang aton pagpuasa nga pag-abstinensya, pag-iwas sa mga pagkaon nga marasa, may dailiwag kita igpaangbit ngadtuhan iba. So, for the sake of others, for the good of others. Akon pagampo para na aton nga tanan, duyugan kita han Birhen Maria, sugad niya pagduyog han iya anak tubtub ha krus, ug ngadto ha pagkabanhaw. Didahan aton paglakaton hini nga baraan nga mga adlaw han Kwarisma ug han Semana Santa. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators.
As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na itong kinabuhi. Damo aira, itong may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay kaira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat unahi gugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema nga natikan nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kun mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon an kasing-kasing an kada tagsa o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri na agihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Haamon baybayon, una nakitaan, siyahan nga mga Pilipino, han mga misyonero. Hanap tutuan, mga pagturunan, han kamaturan, nga daron katulwasan. Salamat ang pagtuo, ang paglaom, ang gumamo. Salamat ang pagingkaapi, ang Kristo simbahan. Salamat ang sakramento, ang pulong, ang presensya mo. Amon pagdayaw harimo, salamat, Ginoo.
DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. DW Conversations. Balik kita mga kasangkayan, sorry medyo nag-iha because I was just talking with the information officer hiton Borongan City kasi ginsend na niya akon and actually kakalap ko pa yung paghinalata because I was talking with SP member Katrina anak ta Sadak about hininga like curfew, no? Ngansa rin pa niya gin-iristoryahan na but unfortunately wala pa kapirmahi pero yan na adi na ini this is ordinance dak nakakabasa kung ano nga number, an ordinance institutionalizing the implementation of emergency public safety hours in the city of Borongan in times of emergencies and other related or relevant events when extreme measures need to be effected, especially during a state of public emergency. No? So itong title hini nga ordinansa is the Borongan City Public Safety Hours Ordinance. Sa pagkahalipot ng parhiton masayon nga pag-intindi, pag-implementar inihin curfew hours, no? Ginhimo ini nga sugad kay para kumbaga institutionalizing kareg sidngon pag-aabutin mga panahon, like for instance sugad na nga ni hiniyana or may bagyo or ano pa man nga security, may kita mga security problems or what nga magkakaproblema kita hiton peace and order kukuan inihagilan ini nga ordinance, no? So pareho-pareho na iniha pagkaya na iton pagkaya na yung may dahil checkpoints of may dahil mga checkpoints nga bubutang, may dahil ni shown essential goods, personal protective gear, public safety hours, blah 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 blah, no? So iton public safety hours amo ini iton period of time o panahon o mga oras nga kundiin iton mga tao in gindididan hin paggawas tikang hiton ira mga balay or other premises because it could be your office bangin na trap ka dituhan iyo opisina, no? In relation to a public emergency para malikayan iton anuman nga tarhug nga dahiton kinabuhi, panlawas, katalwasan, order and security. Okay? So amin iton karag iton public safety hours. So sari ko pa nga ni pagkahalipot curfew. Iton sangguni ang panglunsod amo ini iton may ada authority pag-declare him public safety hours and they did that, no? Ginbuhat na nira ini. So iton period of public safety hours hangan hapag kayo na we will be implementing iton period of public safety hours igi-enforce ti kan hiton alas 8 hiton gabi nga dahiton alas 5 hiton aga nga tanan iton edad. So kung may ada kita mga minors diri naliti kamo hasta na iton mga kalagsan upod hini, no? Tapos nasa ring ini yung period of public safety hours would be any period of time or number of days nga ginkikinahanglan hiton sanggunian depende na hiton sitwasyon ngan madepende ini hiton rekomendasyon hiton sadang nga mga tao or sadang nga mga ahensya kung ano man klase iton public emergency nga inaatubang hiton aton syudad. Okay? So iton nga tanan nga mga tao sakop hiton jurisdiction hiton City of Borongan in diri gintutugutan tikang niya na nga magkagawas tikang iton ira mga panimalay or mga premises during the public safety hours except may ada hini mga exemptions hiton nga iginbutang hiton sanggunian, no? Una
mga medical, rescue, and security workers nga tipakadto ma-report hira nga hiton ira trabaho or tikang nahira hiton ira duty, no? So amo inhira iton una nga exempted, no? Ikaduha, iton iba pa nga mga tao nga na-responde nga da naman hiton mga emergency, man-made or natural while waiting for the rescue, medical or security workers, no? Okay, so other persons in relation to a man-made or natural emergency contemplated above, provided that not more than 2 companions shall be allowed per patient or victim, no? So could be bugto or kag-anak. Diri gyapon upod hini yung mga elected public officials. Tapos, other persons authorized by the elected officials to respond to an emergency, provided that they show valid identification and proper documentation. It could be an authorization letter by the elected public official, executive order or memorandum or a resolution hiton sanggunian panglunsod. So, exempted ini. Exempted gihapon iton media persons with proper authority from the city government for their safety and with valid identification. Tapos, iba pa nga mga tao who are passing through the city, but they shall be provided with a pass slip or other documentation to be presented dito mga checkpoints, no? Other persons employed by establishments that are allowed to operate during the public safety hours on their way to report for work or going home from work, provided that they have proper identification. Ngan iton ibang mga tao who are delivering essential goods, provided that they have valid IDs and proper documentation, no? So amo ini iton mga tao who are exempted from the ban, from the ban of going out, no? Tapos dida hini nga mga panahon, dida hiton declaration of public safety hours, waray tawo, waray bisan hino, no? Iton pwede maghubog. Hira pwede, no? Hindi diri hini iton pag pinanhubog. Otherwise, dadakpan kamo hiton mga otoridad kasi nga tanan nga mga establisamento allowed to operate during the public safety hours are absolutely prohibited hin pagbaligyan alcoholic beverage. So ito negosyo in Ergnuman, pagsara na laan ay kamo temporarily because hindi pwede. Very early yung curfew natin, yung public safety hour, alas 8 hiton gabi. So, better for you kung nagbabalik kamuhin mga makaharubag pagsara na laanay kamo, no? Temporary lang naman ito. Yung mga business establishments shall be closed at least 30 minutes before the public safety hours, no? In order to provide time for employees to go home, except for the following establishments, provided that they shall strictly follow the protocol issued by the Department of Health or the city government. So, pwede yung mga drugstores, yung mga hotels, lodging houses, hospitals, clinics, ngan iton mga establishments nga nagbabaligya hiton mga basic or essential commodities or services, no? Provided further nga iton mga tao, mga mga empleyado in naka proper protective gear, okay? So, and that the establishment shall make available the necessary supplies, equipment to secure the safety of the establishment, their employees and clients, no? So, meron tayong checkpoints and roving personnel, okay? Para hiton mga malabay, dida hiton aton mga checkpoints, inin kukuha niton iyong ngaran, address, plate number hiton iyo sasakyan, klase hiton sasakyan, contact numbers, hiton mga tao nga ito contact number, date and time, iyo pagkagid na aton mga checkpoints, ngan iba pa nga mga impormasyon, no? So, wait. Okay.
may ada gihapon hini reporting system, and iton city mayor or his authorized representative shall submit an integrated report every regular session of the Sangguniang Panglungsod or kung may ada special session to respond to any urgent incident with regards to this ordinance. May ada hini mga penalties, no? Penalties nga ipapalus mumultahan iton mga tao nga masupak iton ordinance. For the first offense, kung madakip ka mo, first offense, iton multa is 2,000 pesos. Para ma-discourage talaga kami pag kinalakat. Second offense, 4,000 pesos. Third offense, 5,000 pesos ngan detention kung kikinahanglanon, no? Ididetiner ka mo. Penalties against establishments nga ma-violate iton ordinance. First offense, iton multa hini is 5,000, no? And this is not very clear, no? And then may ada pa hini for the second offense. Yes, 5,000. For the first offense, it's 5,000 pesos. For the second offense, it's 5,000 pesos and a 30-day suspension of your business permit. Third offense, 5,000 pesos and revocation hito ni business permit. So, kuan nala ka mo, sugot ka mo hini. First, penalties against checkpoint and roving personnel violating this ordinance. First offense, warning. Second offense, suspension. Third offense is termination. So, diri la iton may da penalty iton mga tao nga masupak hini, kundi hasta iton magmaman iton mga checkpoints and roving personnel nga masupak daman hini. So, warning, suspension, and termination. Okay? So, kaurusahan ini han mayoriya han aton mga members of the Sangguniang Panglungsod: Maria Rosen Dasa, Lyra Jel Limbawan, Engineer Melcho Arago, Renato Bagakay, Kurt Ryan T, Dr. Ana Katrina Anakta Sadak, Attorney Kathleen Kainday, Glyza Chu, Glenn Escoto, Maylani Anakta, attested ini by Antonio Sacmar, Board Secretary, certified true and correct, Vice Mayor Emmanuel Chisongco, Presiding Officer, and approved Mayor Jose Dayan Agda. So, this is it. Asyain an aton pa inigimpipinan mulat kakulop per information, tikang naman hinpipera nga mga members san sanggunian, yan na ginawas na ini kay napirmahan na ni Mayor. So hapag kahalipot nga irestorya ini mga kasangkayan, may da naton igpapatuman nga mga oras in curfew dinhi sa syudad hiton Borongan. Alas 8 hiton gabi nga da hiton alas 5 hiton aga, para ini hiton nga tanan nga mga taga Borongan bisan paano iton iyo edad. So may ada la hinipipera nga mga tao who are exempted, klaro, no? Later siguro di dahiton Este News igmamalaka posta ini yung mga exempted persons from the curfew, pero iba klaro, if you don't have any business outside, wag na. Yung exempted dito, yung mga elected officials, those who are manning the checkpoints, mga health workers nga ti-duty, nganti kang itong duty, media people with proper identification, and yung mga responders natin. And then in some cases, yung mga may sakit, kinahanglan nga tuha ospital, pero kinahanglan iton upoduduhala, no, a maximum of 2. Mayada penalties, sanglit diri ini pwede diri pwede niyo ibaliwara, may da multa 2,000 pesos para iton first offense, ngan sugad man gihapon for the second offense, 4,000, 5,000 pesos third offense, ngan detention kung pagkikinahanglanon. So diri ini pwede, we have checkpoints, we have roving people, ayaw niyo igbaliwara ini kay mahirap na. And then yung establishments, kung din hihabaybay, iton ato negosyo pagbalik manhin irin mon, sara na laanay kita kay diri itutugot iton pagbaligyahin mga makaharubog nga mga irin mon during the public safety hours. 8 to 5, diba? Sa bagay, you have no reason naman yung pagginawas para klase, para project. Kasi na,
Nauli man it na opisina hit alas 5. So, hapag kaya na, just have to make sure that you have your medicines necessary. Like if you have mga health conditions, you have to make sure nga may ada naton hiton eksakto nga mga medisina so that you don't have to run to the drugstore late in the evening, no? So, makuri. Asya ini iton usa hiton mga pitad nga igin papatuman hapag kaya na. Saring pangani, no? Kaya ang ngaran hini nga ano ini, kaya ang ngaran hini nga ordinansa is the Borongan City Public Safety Hours Ordinance, no? Karagsid ngon mag-implement kita hin curfew. Pero kaya Public Safety Hours Ordinance diri la ini para yana, kundi para ini hiton mga panahon nga may ada kita kalamidad nga mag-necessitate, no? Nga magkikinahanglan hin pag-impose hin curfew. Kasi kung masangla kita naghimo rin curfew ordinance na good for how many days. Kaya ito wala, no? Waray hini katapusan. Kung baga, madepende ini hiton sitwasyon. But then again, this is not cause for alarm kung mabalila kita. Hiton mga igin susugo haaton, mga igin mamando. Anyway, thank you. Thank you kan Ma'am Cynthia. Let's take a short break and we will be right back. Dyw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyw Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. Dyw Conversations. Lent begins with Ash Wednesday. On the evening of Holy Thursday, the sacred Triduum begins. The 40 days of Lent correspond to the 40 days that Jesus spent in the wilderness to fast, pray, and endure the temptations of the evil, all in preparations for his public ministry, which would culminate in his death on the cross. Lent is a time of spiritual preparation prior to the Easter season. Just as Advent is for Christmas, Jesus taught us clearly that there is no resurrection without the cross. And Lent is the Church's great spiritual journey as she, the bride of Christ, joins her divine spouse in his great suffering on our behalf. Basically, you don't get the joy of Easter without the self-sacrifice of Lent. The disciples of Jesus follow in his footsteps, including the bloody ones. Here is a rundown of everything major you need to know about the Lenten season. The 40 days of penance to prepare our hearts of Easter, the greatest of all Christian feasts. Amen.
mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maasahin, di kasasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sa iyong pagmamahal, ang tutulog sa pag-ibig na di na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di kasasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Lilipas ang lahat sa mundong pansamantala, ang hapis at tuwa kapag dakay nawawala. Bukas darating din ang araw, di tayo masisilaw sa ginto't pilak na naagaw. Habang buhay nating kasama, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Lilipas ang lahat sa mundong pansamantala, ang hapis at tuwa kapag dakay mawawala.
bukas, darating din ang araw, di tayo masisilaw sa ginto't bilag na naaagaw. Habang buhay nating kasama, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Kailan Dyvw Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. Dyvw Conversations. All right, we're back to may ada. Thank you very much. May ada gihapon hini naton mga message nasaring naman. May da man hini suggestion hin sa sana iton mga garbage collectors may da gihapon haira humatagin face mask ngan glove o bisan face mask na la kay waray man napapalit nga face mask din borongan para may ada gihapon hira protection kontra hiton COVID-19. Thank you po. Totoo gihapon no. Kuan daman iton hira kinahanglan daman talaga hira protected kasi hira iton nagkukuha hiton aton mga basura tapos may ada gihapon na siring na agree hira diyan sa implementation of curfew or the public safety hours siring pamangani niya may ada pakiana paano iton mga establishments nga nagsasara hiton 9 PM so masara na hira hiton 8 PM no kareg dida han ordinansa gin i-encourage nga yung mga establishments magsasara 30 minutes before mag-start iton curfew no 30 minutes antes magtikang iton curfew magsasara na iton mga iton mga tindahan para naman makauli iton ira mga empleyados siring pa nga ni may adaman hini mga exemptions iton mga balaod iton mga business establishments may ada gihapon exemptions no una yung mga drugstores exempted hirati kang naman hini nga yung oras nga pag sara 30 minutes although they can opt to close earlier if they would want to tapos iton man nga establisamento nga urukyanan karagsin ng mga hotels inns lodging houses no kuan ini and hospitals natural mga hospitals hindi pwede magsara and other establishments nga nagahataghin essential services or essential commodities. So for wala naman dito sa atin, siguro iton aton mga groceries and aton mga supermarkets, baga they can close at 7. Siguro naman with this, aware kita nga tanan, sisiguraduhon naton nga iton aton mga kinahanglan mapapalita. Tapos, yung mga tricycle, makakaparopahuway gihapon kamo earlier. So, iton bagahapag kaya na nga ipapatuman naton nga curfew. Halaba iton ordinansa, yung public safety hours ordinance. Again, inuutro naton iton penalties, 2,000 pesos, first offense para hiton mga tao nga masupakit ordinansa. Second offense is 4,000 pesos. Third offense is 5,000 pesos plus detention if needed. And then, para hiton mga establishments, iton masupak, first offense is 5,000. Second offense, 5,000 pesos and 30-day suspension. Hiton EU business permit. Third offense,
5,000 plus revocation of your business permit. Ngan ginpapahinumdum iton mga tao nga magi-impose sini, magi-imponer iton iton checkpoints ngan iton roving persons, kinahanglan diri naman kamo sumupak. Wala kayong palulusutin kasi pag magbuhat kamo hini first offense, warningan kamo, second offense isususpend, third offense determinate kamo. So nakasalala itong iyo trabaho. You have to be very very honest nga waray niyo palulusuton. Dida naman hiton pag-implementar hini kay para lang ini hiton aton kaupayan kita nga tanan. Diba? So like you have a live matawag ak. What? Matawag ak. Okay, so matawag ak. Ikaw matawag na lahat. Kay ano ka man, other network ka man, we are not the same. We have like a few minutes left on our program kasi may diba, halaba ang pila, dida hiton dida hiton sang tindahan. Yan can you tell us about this? Gila May, pumila siya. Didto pinila. Okay, pinila and then mapila. Damay rapila. All right, Gila May, tell us about this. Good morning, Ma'am Ede. Nakatagal naman po nilang mercury drug ito na gawas. Kapag kaya naman naabot nga ni Antila hinihagawas ito mercury drug tugtubitan sakop itong gawas itong cathedral. May mga kabataan, kategorangan nga napila gihapinibisan ang mga senior citizens. Sumala natin mga naka-istorya may adat na daw hinidi na ito ang mga stocks na baligyan alcohol. Nagmamalapalit hera. Aga-aga pala daw halaban na Antila na binakay tipira pala tipira na anay and pwede sumunod na sabi nga butika. Sumalakan siya may usang aburod mga malapalit dihakiyahin vitamins para haiya ng alcohol kay kapulo pala daw nakakita na hiyahin mga cartoons na nakastock hagawasan mercury drug. Nagapiya pagpila para pagsigurado nga makapalit hiya. Pero Ma'am Eden, napagkaya na alcohol daw ang may stock sining ang waray pa mga face or surgical mask na nagkakaubusan na liwat ng mga vitamins. Kapag kaya na ito alas 9 mga oras, unom na daw box na nabrihan na baligya hini nga mga mamaralit. Okay, iton pila nga hasulod hiton grounds hiton cathedral. Yes, ma'am. Dahil nun may gawa sa itong cathedral. So, hala pa pwede nga pila. Bisa nga rin kanina hira, Elder Sanchez sa dating text. Nakatid ko pila nga rin. Hindi na? Ikaw kapalit? Kanina. Ma'am, diri ko rin ako sunod hiton ko hiton mga media mag-interview kung takayara diri ko rin mapa-interview kay mga busy ko rin pagbaligi hiton mga tao kay halaboy nga pila. Wala ito palit kay halaboy pila, ma'am. Okay, thank you very much. Oh my, parang eto din. But anyway, di na mag-iinor pag ginamitit alcohol, magko-curfew, kahuman naman, dula kamit yung mga balay, panhunaw na lang, palit lugod kamit sabon. Diba? Yes, ma'am. Actually, hanggang kulok, nakastorya pala natin ang manager hining mercury drug, pero wala po siya magpa-video. Nasa rin po siya nag-order pala tirahan na kakulok, pero po diri nira maaram kon san umada tong. So bagan na kuan da mahira kinalasan da mahira nga hanya na ang kagabi may danan nira stocks asya na nagdamit mga tao nga sinada gihap. Okay, thank you very much Gila May. At least maupay may ada na kita hini nga mga products. Yes, ma'am. Taken didi mercury drug di Gila May Roncales, Eastern Summer News Service. Thank you very much. Kita nyo naman, haba ng pila. Tikang grounds iton cathedral, ti pakada naman mercury drug. Iton aton we can't blame also our people. Kareg nira masiguro iton ira safety. No? So anyway, again, mga kasangkayan, this is it. Thank you very much for being with me. Dinhi naman gihapon hiton aton VW conversations, and thank you hiton iyo daman pag papahayag hiton iyo mga opinion, especially hinhiniya na nga aton inaatubang problema, no?
we hope that nga tanan will be safe, no? Thank you very much. Until next time on VW Conversations. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. VW Conversations.